kwezi kwa cyenda Imana igiye gukora igitangaza kizatuma abantu basobanukirwa Imana usenga, kizatuma abantu bemera Imana usenga. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe muri karitsiye, igiye gukora ikintu kidasanzwe. Haleluya. Ku kwezi kwa cyenda Imana izakora ibintu biremereye. Imana izanyeganyeza icundura, abadayimoni bazamenya Imana usenga, abarozi bazamenya Imana usenga. Rabebetakashatayabo. Ugenda uhereza umurozi itangazo, umubwire ngo kuba warandoze simfi ni ukugira ngo Imana izangirire neza mu maso yawe. Ugira ngo uri abakugwanya barahagaze, abakugwanya baracyakomeje, ariko itubereye maso ntabwo ijyama, ntabwo isinzira, ntabwo ihunikira. Itubereye maso irusha imbaraga abarozi, itubereye maso irusha imbaraga abapfumu, itubereye maso irusha imbaraga abatugwanya, itubereye maso irusha imbaraga abagambanyi, itubereye maso ntabwo ijyama, ntabwo isinzira, itubereye maso irusha abatugwanya amaboko. Reba umuntu mu maso nkubwira akantu mumbwirira, mubwire ngo uko biri uyu munsi biraruta cya gihe bujya bari mubi. Hari icyo Imana yakoze, hari icyo Imana yakoze, hari icyo Imana yakoze, tuyihe icyubahiro. Haleluya. Ndashimira Imana ko hari icyo yakoze. Wibutse ko Imana itaragutabarira guhisha. Hari igihe Imana iguhishira mu mubyibuho, ukazana nyashi ukabyibuha, abantu bakagira ngo ugifiriti n'inyama kandi uri kuburara. Bwira uwo muntu muri kumwe ngo Imana igutereho umubiri, bujya nabyo byica iperereza. Imana igutereho umubiri, byica iperereza. Bituma abantu batakurunguruka, bituma abantu batamenya ubuzima ubayemo. Imana igutereho umubiri mu izina rya Yesu. Amen. Imana iraguhishe. Mbwira uwo muntu muri kumwe ngo ntabwo yaguhishe. Imana iraguhisha. Uzi ko Imana kwiguhishira mu gikotori cya moviti, Imana ikagusiga agasura kameze neza, abantu bakagira ngo wisiga amavuta y'amafaransa y'ibihumbi 200, kumba ari Imana yaguhishe. Abantu bakakubaza ngo wisiga yahe mavuta, ugatinya kubabwira ko ari igikotori, kumba Imana iba yaguhishe. Barizo umuntu muri kumwe ngo nta gihe uragenda ahantu bakakubwira ngo uparitse hehe, hari iyo uba ufite se. Ariko abantu Imana yahishe tuyiramburira amaboko kwera. Orebo shatayabosa. Imana ikaguhishe. Batariko waduhaye rifute, cyagenze gute? Uyu mugoroba tugiye kuvuga Imana. Imigambi yawe singi, imbaraga zawe singizaho, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Zambaraga zose zangwanyaga, waziribatiye igorogota, ndetse n'ibisigisigi byazo ubona bubasha bigifite. Imigambi yawe singiy'abantu, imbaraga zawe singizabo, ibidashobokera imbere yawe birashoboka. Hallelujah. Holy Anos, my sister, bakumvira mikrofone nkubwiye. Tera hallelujah, haguruka. Hallelujah. Bonye ubwo twarimo turaririmba, mbona passport imbere yawe, nabonaga iyo passport bateramo visa. Imana irambwira ngo hari urugendo abadayimoni bariganyije go kujya muri Amerika, none wowe Uwiteka ararufunguye.
oti kalazi enadina metide mas. Mana irangiye ngo utegereje dosiye igihe kirekire. Uyu munsi Imana yinjiye muri ambasade, genda hanze. Uwiteka afunguye umuryango. Katuzamurira Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Iyi dosiye imaze igihe kingana iki ndimo nareba? Itegure bagiye kuguhamagara ugende. Ave gato. Mama, Uwiteka arakwibutsa. Aya marira urisi andi uzayaririra hanze uri mu byishimo uri guserebureza. Katuzamurira Imana amaboko yacu. Ngirira uwo muntu muri kumwe watinze aho udakenewe, amaboko mazima araje gufata. Watinze aho udakenewe, amaboko mazima agiye kuza kugufata. Abaza agaciro kawe bagiye kuza. Abazagushyigikira baraje, abazakumva baraje. Indyarya zose Imana izirukana izitumure ku manywa izuba ari. Watinze aho udakenewe. Reka nkubwire, umugisha wawe ntujya uyoba. Umugisha wawe wanditseho password yawe. Naho umuriro wakwaka ntiwatwika urupapuro ruriho amasezerano yawe. Twiziguye kuko tubera amaso, uruhande rwa Imana iri mu ruhande rwa. Turaryama twiziguye kuko tubera amaso. Ebi ezali ali daria varia varia. Turaryama twiziguye kuko tubera uri mu ruhande turaryama twiziguye kuko tubera uri mu ruhande iri joro uraryama wiziguye. Turaryama twiziguye kuko tubera uri amagare ya paria paria. Turaryama twiziguye kuko tubera amaso uruhande zamurira Imana amaboko kawe. Haleluya. Turaryama twiziguye kuko tubera uri mu ruhande rwacu ntituzatinya. Turaryama twiziguye kuko tubera uri mu ruhande rwacu ntituzatinya. Haleluya. Haleluya. Ongera uramburira Imana amaboko. Haleluya. Ngiri wa muntu muri kumwe ngo umaze igihe kinini udasinzira, iri joro ntibiraha. Turaryama twiziguye ndumva ngiye guhanura kwezi kutubera amaso uri mu ruhande rwacu turaryama twiziguye kuko tubera oshedi ya santere muri ruhande rwacu ntituzatinya. Turaryama twiziguye kuko tubera amaso uri mu ruhande rwacu ntituzatinya. Ariko turi hano ngo duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Twongere turamburire Imana amaboko ka. Haleluya. Data wo mu ijuru, rambura ukuboko kwawe maze tukubone, duhimbaze izina ryawe. Data wo mu ijuru, rambura ukuboko kwawe maze tukubone. Biririmbe bikubere yuko ugizeye, ibutsa aho wadukuye. Ora sohoderi yava, manuka
boria sa ori azogidari pa ori anosidari pa zamura ibiganza byawe niba imana yarakurinze kwiseta ikakurinda gupfusha ikakurinda kurwara kanseri ikakurinda kwandagara ibiganza byawe bizamuke ore boshereza yabona imirimo y'Imana zamura ibiganza byawe ore azogiri abari asaye oshina dolezaniyaga haleluya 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 wongera uzamurira Imana amaboko haleluya yewe yari kuhigama yari koriduka abisirayeli bazengurutse karindwi ku munsi wa karindwi yari kirariduka yari kwikuva imbere yari kwitsindwe yewe yari kowe yewe yari kowe yari kurariduka Oribo osheri adraria pa oza aya kubita karande zikuveho kubita amadena kuveho ubushomeri bugende inyatsi zikuveho amukene bugende